Assalamu alaikum guys, ken asó onora beggún? Acá gorí de beggún bála asó. Alhamdulillah, Allar rahmote añí bála así. Añí Suhel Rana, onorar muúntu aijja arekkán notún video loi aiyí. Ze video gán naki añára Rohingya ókkolor lai beci hoite beci zoruri. E video gán mazé añí tuli dórim de ki Rohingya hoiyóre nam diyére Rohingyar bodnam gorédde hodún mukócdari manúic, zará ki Rohingya nam diyére Christian dormo falon gorér. So guys, aijja hotá hoiyum de óilde, ziín añára Rohingya musolman accíl, kintu musolmanottú Christian dormot mazé giyói, ítarar loi kessú hotá hoiyum. So guys, deri no goríyore aijjar video gán añára cúru gorí. Foila sáñtot mazé añí tinnúa manúcor nam dórim. Tinnúa manúic ín hon hon óile, uggúa óilde Peter Saipul, ar uggúa óilde Taher, erfor ar uggúa óilde Andrew hoiyóre nam diyé, kintu asól nam ki yián añí no zani, aró zana. Itará tinnúa manúic age tará musolman accíl, añára Rohingya musolman accíl tará. Er foroborti zaiyóre itará Christian dormot farai giyói. Rohingyattú musolman dormottú Christian dormot farai giyói. Itará nize faraiyé de faraiyé, ehón itará eén eén haz ókkol gorér, ze hazor zoriya añára Rohingyar communityt mazé beca beci muckil ókkol aiyér. Zeén naki dóro, ei itará zibá Peter Saipul hoóir, ei Saipul íba nize baze nizor issái musolman dormottú Christian dormot giyói. Erfore zaiyóre íte haz gorér Christian dormor, Christianolla buli hoiyóre. Zeén dóro Rohingya zará asé, taráre Christian dormot convert goríbolla, ortát Christian dormot loi zaibólla, ziín musolman Rohingya asé taráre. Tará ete añára Rohingya musolman ókkolore beca beci thiañ lub dahár. Erfore zai ei Christian dormot yián asé, uán asé, en hoi hoi beca beci lub ókkol dahár. Zeén ki Rohingya musolman zará asé, tará Christian dormot convert ói zagói. Erfore zaiyóre añí zanar moto, añár zana moto, uddúr zani ki buli hoilé, zará Rohingya Christian nam diyére asé, tará táke de óilde camp 13. Erfore zaiyóre tarár cóngka óilde, tará manúic asé de óilde 8000. Te tarár 8000or bútottu leader asé de óilde tinnúa, Christian leader ókkol. Ér bútottu uggúa óilde Peter Saipul, ar uggúa óilde tuáñr Taher, erfor ar uggúa Andrew zibá hoiyé íba. Toi itará eén eén attack ókkol gorér Rohingyalla buli hoiyére, ze attack ún ki añára Rohingya communityt mana no za de éilla. Zeén dóro, añára Rohingyattú notún fañssúa leader uiththé. Fañssúa leader ín zehón uiththé, tohón Peter Saipul ze asé, íte ítar Facebook official pageor mazé leikké de, tar pageor mazé followers asé de 28,000. Íte tar Facebook pageor mazé leikké de, Rohingyattú fañssúa leader uiththé. Ér bútottu kintu añárar uggúa Christian dormor uggúa leader no uçé. Bái, ebar onorá hoón, bisargán onorá gorón. Añárar Rohingyar bútore ki honó dóronor Christian asé náki? Añárar Arkan decót ki honó Christian hoiyóre nam accíl náki? Onorá hoón. Itará nize baze, nizor issái, thiañlla buli hoiyóre musolman dormottú Christian dormot zat giyói. Itará zat zonor baade yó Rohingya ókkolore Christian dormot convert goríbolla buli hoiyóre haz ókkol gorér. Taráre mana goríbolla ehón campot honikka nái fán ói giyói. Buijjó né? Tará openly beggún gorér. Enki eçe ítarar Christian ókkolor fuñza asé, erfore zaiyóre ki ki hoó bout dhílla asé, ín beggún gorér. Enki ítara yián foijjonto goijjé añárar Rohingya bácat, Rohingya báca uggúa zibá English ot asé, íbar mazé ítarar zibá Bible hoó, Bible íba foijjonto convert gorónor fore Facebook page or mazé sarer. Buijjó né báiyain? Tará eilla eilla haz ókkol gorér. Yar forottú zaiyóre areggúa Facebook page, zibár nam náki Rohang Journal buli hoiyóre. Íbar mazé 16 tarikor September macót ekkán post goijjé, ze post ánor mazé náki hoiyé, ei zibá Peter Saipul hoó, íte Rohingya ókkolore beca beci thiañ lub ókkol ar ei dormot mazé farai zaile laf óibo de, eilla ókkol haz ókkol zahár, Rohingya ókkolore Christian dormot convert óibolla hoiyóre. Toi ki Saifulore ki manaibolla honikka nái de né añárar Rohingyat? Hé? Onora zará dhoóñr dhoóñr media ókkol asó, añárar social mediar mazé Rohingya ókkolor bútottu, onora to tarár birudde aijjó mati aiccó de eilla ekkán kessú no dekír. Kiyá no de onora noká mator? Ki añárar Rohingyar man somman to itará félai de, félai de, kuare ki beggún céc ói zaile mati aibán de né? Onorá toó tarár biruddé honó action lon de añára no dekír. Kiyóre de? Onoráttu ki matite dhor lage de? Náki taráre dhora foredde? E Kristan itará nizor thiañlla buli hoiyóre cúdu nizor zati dórmo zibá asé, Islam dórmo, íbattú faraire Kristan dórmo zaigói faijjé. Ítara haliya biínna nizor maa bóinore beci zoddo no báfibo thiañlla buli hoiyóre. Éilla uggúa Kristan zati iín. Érfore zai añárar Ruáingar bútore honó dóronor Kristan asé dé. Éilla toó Ruáinga házar házar bosór dóri ere Arkan decót ma bosót gorí edde éçe bútore no fúnilam. Itará uggúa hontú uçí ailó? Itará dabi gorédde Ruáinga Kristan buli hoiyóre. Kintu añárar beggúne zani dé ki añárar Ruáingar bútore honó Kristan nái. Ar tará ze musólman dórmottú Kristanor mazé giyói, tará musólman dórmottú Kristanot zehón zai faijjé, tará añárar Arkan decólla honó dóronor hók no raké. Taráre onorá domon gorón. Beggúne abas tulí aiyó tarár biruddé. Tará eén goitté, eén goitté, eén goitté, eén goitté añárar musólman dórmo ibáre ekkubare céc gorí dibar fotót. Eén ki ítarar areggúa page asé, page íbar nam óilde tuáñr Bethel Crunch Rohingya Christian Fellowship. Éilla hoiyé, íbar mazé 21,000 follower asé. Íbar mazé ítarar Baibeloré Ruáinga bácar mazé lekí lekí Facebook page or mazé post ókkol gorér. Ítarar íntu sai saiyóre boóut zone boóut dhíla báfi felar. Eén ki Ruáingar monor mazé boóut dhíla dúka ókkol góler. Iman hoóde íba ek kalim zaibar fotót. Onorá Allar waste ze zentú faro úntu ei Kristan unór biruddé abas tulí aiyó. Añár video gua aijja búdu uddúr, toi onorá buzít faijjón buli acá gorír. Toi video gua bála laile onorá like, comment goríba. Érfore zaiyóre zodi, érfore zodi oinno honó topic lagedde óile, onorá hon topic or uore video gua soón, íba uggúa ekkána gorí comment goríba. Ar bála laile channel ore subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum.